Kei roto tētahi kaiwhakaari Māori i tētahi whakaaturanga e rangiwhāwhā atu nei tōna rongonui ki te ao. Nō te awa o Whanganui a Jason Te Patu, nōna tētahi o ngā reo o te whakaaturanga nui o Jersey Boys, he whakaari mō te kaiwaiata rongonui rā mō Frankie Valli me ana manu hōnenga. Ah, what the hey? I think I'll play it again. Here it comes, all you submarine watchers. Put down that girl and lend an ear to the Four Seasons! I come to it go, yes, do what I love to do. He kai tapere, he kai waiata e whakaero nei te ara whakaari ki Ahitereiria. Kei roto i a Jersey Boys, he whakaaturanga e pā ana ki a Frankie Valli me tana kāhui The Four Seasons. It has every single song that you and I were both brought up with, um, Nanny playing, you know, on the guitar, My Eyes Adored You, or uh, Oh What a Night. So all the songs, for starters, are amazing. Big girls do cry, walk like a man, fast as I can. E ono ngā tūranga whakaari a Jason. Going off stage and you've got 20 seconds to change into another costume, which inherently gives you a whole new person, sometimes a whole new accent, and you've just got to, you know, turn it on within 20 seconds. He kanohi kitea i te wā kāinga, nōna te kanohi matua o te whakaaturanga a Māui. Nōna te reo o Little Shop of Horrors. Keep it all night long. Nōna te ringa tohutohu i ngā kanikani o New Zealand Idol. Nō reira, kei te pēhea ngā mahi whakaari ki tērā taha o te awarua? You gotta work hard, that's what I've gotta say. In Australia there's a different level of excellence here and if you wanna continue working, you gotta work hard. Pretty baby. Neke atu i te 5 miriona tāngata kua kite i a Jersey Boys puta i te ao. I tēnei wā kei Chicago, Las Vegas, Toronto me Rānana, e meatia ana koinei te whakaaturanga nui rawa o te ao whakaari i tēnei wā. It's just a real story. Usually when you go to see Mamma Mia or shows that I love, but they're all light and fluffy and it's all let's stand up and have a good time. But this is, is a true, first of all, it's a true story about these men who struggled to make it. You're listening to me, Barry Pēhea a Jason? FA Radio. I love here, I love what I do, but I miss home. I miss home. I miss my Māoris. Ā, ko ake nei ka hoki mai a Jason ki te wā kāinga nei ki te whakatā, kātahi ka haere atu ia me tana ope ki Poihākena a te marama o Mahuru. Shane Taurima, Te Karere.